dameg sy'n dod o Mathew 25, dameg talentau neu dameg y codau o arian. Allwn ni gael hwnna ar y sgrin, os gwelwch yna, Eilir. Darlleniad, dwi'n anghofio bod fi'n rhoi... Dwi'n anghofio trefn hefyd. Dwi wast byth wedi bod yn dda yn cofio beth sy'n dod nesaf. Ond na i ddarllen yr hanes sydd yn dod o Mathew 25, adnodau 14 i 30 yn fan hyn. Mathew 25, adnod 14. Y mae fel dyn a oedd yn mynd oddi cartref ac a alwodd ei weision a rhoi ei eiddo yn ei gofal. I un roddodd 5 cod o arian, neu 5 talent. I un arall 2, un arall 1, i bob un yn ôl ei allu, ac fe aeth oddi cartref. Ar unwaith, aeth yr un ar dderbyniodd 5 cod a masnachu a hwy, ac fe enilliodd atynt 5 arall. Felly hefyd enillodd yr un a gafodd 2 god, 2 arall atynt. Ond y sawl a dderbyniodd 1 god, aeth ef ymaith a chloddio twll yn y ddaear a chuddio arian i feistr. Ymhen cryn dipyn o amser, daeth meistr y gweision hynny yn ôl, ac fe adolygodd ei cyfrifon hwy. Daeth yr un a dderbyniodd 5 cod a chyflwyno iddo 5 arall. Meistr, meddai, rhoddais 5 cod a arian yn fy ngofal. Dyma 5 cod arall a enillais i atynt. Ardderchog fy ngwas da a ffyddlon, meddai feistr wrtho. Bu os yn ffyddlon wrth ofalu am ychydig, fe osodaf lawer yn dy ofal. Te'r di ymuno yn llawenydd dy feistr. Yna, daeth yr un ar 2 god a dywedodd, Meistr, rhoddais 2 god o arian yn fy ngofal. Dyma 2 god arall a enillais i atynt. Meddai feistr wrtho, ardderchog fy ngwas da a ffyddlon. Bu os yn ffyddlon wrth ofalu am ychydig, fe osodaf lawer yn dy ofal. Te'r di ymuno yn llawenydd dy feistr. Yna, daeth yr un oedd wedi derbyn 1 god a dwedodd, Meistr, gwyddwn dy fod yn ddyn caled, yn medi lle heodd eraill ac yn casglu lle gwasgarod eraill. Yn fy ofn, eithyn a chuddio dy god a arian yn y ddaear. Dyma i ti dy eiddo yn ôl. Atebodd ei feistr ef, y gwas, drwg a diog. Yr oedd yn gwybod meddi fy mod yn medi lle heodd eraill ac yn casglu lle gwasgarod eraill. Dylid felly fod wedi gosod fy arian yn y banc a buasai fy eiddo wedi ennill llog yn erbyn i mi ddod i'w hawlio. Felly cymerwch y god o arian oddi arno a rowch hi'r un a chanddo 10 cod. Oherwydd i bawb mae ganddo y roddir a bydd ar ben ei ddigon. Ond oddi ar hwn nad oes ganddo fe gymerir hyd yn oed y hyn sydd ganddo. A bwriwch y gwas diwerth i'r tywyllwch eithaf, bydd yno wylo a ryncian danedd. A fel dwi wedi dweud, dyma dameg talentau neu dameg codau o arian. Well gynnau talentau, am ryw reswm mae'n ffitio ychydig bach yn well. Reit, mae gennau gwestiwn i chi. Sut fath o bobl ydych chi? Ydych chi yn bobl sydd yn cymryd risgs? Ydych chi'n licio bach o risg? Y sleid nesaf, please, Eilir. Ydych chi'n bobl pan mae'n dod at neidio oddi ar clogwyn mewn i'r môr? Pwy sydd yn berson sydd yn licio y math yna o risg? Dwi'n gweld cwpl o bobl yn... cwpl o bobl... chi'n bobl sy'n offi cymryd y risg yna. Rei pobl eraill yn... falle ddim cweit. Beth am y sleisen yn ofara? Pwy sy'n meddwl mae hwnna'n ffain? Pwy sy'n meddwl bod... Maxen ydy, mae Glyn definitely ddim. Ydych chi'n bobl sydd falle'n torri'r darn moldi i ffwrdd? A fi hefyd. Ond weithiau, comes back to bite me pan mae'n dod i bwyta brechdanau. Bach o flas ychwanegol. A beth am financially? Ydych chi'n bobl sydd yn cymryd eich risgs? Ydych chi gyd yn eitha conservative falle gyda'ch arian? Beth am, gen i cwpl mwy ar y sleid nesaf. Beth am gyda amser? Pa rai ohonych chi sydd yn cymryd risgs gyda amser? Dwi'n un o rein a dwi'n cael fy reinio nôl gan siriol. Dwi'n berson, os mae angen bod rhywle erbyn 10 o gloch, wel, mae cyrraedd am 10 o gloch yn iawn ydy. A beth yw'r ots os dwi 2 neu 3 munud yn hwyr? Mae digon amser fi gwagu'r dishwasher cyn bod ni'n gadael y tŷ. Paid y bod yn wir, ond yn aml dwi'n anghywir a dwi'n neud y sum yna'n wrong a dwi'n cael y risg yna'n wrong. Neu beth am gyda'ch ffrindiau chi?
Ydych chi'n bobl sydd yn cymryd risg neu ydych chi'n eitha saff yn sut ydych chi'n siarad gyda nhw? Ydych chi'n ofalus am sut fath o sgyrsiau ydych chi'n cael gyda nhw rhag ofyn bod chi'n gwthio nhw i ffwrdd neu ddim yn gwahodd nhw i bethau? Just cwpl o gwestiynau. A un risg nath neu fi chwerthu'n wythnos yma, nath ni i Cardigan Island Farm Park neu rhywbeth, lle ydych chi'n gallu bwydo yr anifeiliaid. Ac o'n i wedi mynd gyda cwpl o ffrindiau. Ac o'n i'n gweld yr agwedd yma, un person yn fodlon cymryd risg ac un arall ddim cweit o gwbl. Felly oedd nhw wedi bwydo cwpl o'r anifeiliaid, oedd nhw'n cario, oedd nhw'n bach yn boeth, felly oedd yr anifeiliaid ddim cweit wedi cymryd at y bwyd fel bysyn nhw, os byddai bach fwy cool, dwi'n siŵr. Felly oedd bag mawr o bwyd yr anifeiliaid yn cael ei gario nôl i fyny wrth i ni adael. A mae'r merch bach, oedd y dad yn cario, yn mynd mewn i'r bag, ac yn cymryd chydig bach, a mae'r mam yn mynd, stop, mae'n mynd i bwyta. Mae'r dad yn mynd, na, di ddim, mae'n ffain. Ac o'n i'n gallu gweld yn siŵr oedd hi'n cnoi. Ac oedd y dad yn mynd, mae'n iawn, eithaf ddim niwed, ond oedd y mam syth i mewn yna, bus i mewn, cymryd y bwyd yna allan o ceg y babi. Mae yna wahanol bobl yn cymryd i wahanol risgs yn does. A chi'n cofio y rhaglen dyledu yma? Fi bach yn embarrassed i gyfaddau. Oedd yna gyfnod pan o'n i newydd gorffen tygau, lle o'n i'n edrych ar hwn. Lot gormod. O'n i'n edrych ar deal o no deal bron iawn bob un diwrnod ar ôl fi gorffen fy aroliadau. Ac o'n i'n licio hwn. Premis y rhaglen ydy, mae yna rhyw berson yn dod, a mae yna 22 bocs gwahanol, ac yn y bocsys mae yna arian neu raddewid i gael arian. Mae'r person yn dechrau, mae'n dewis pa bocs mae eisiau, a wedyn, wrth fynd rownd, mae'n cael gweld beth sydd yn y bocsys eraill. A bob yn hyn, bydd y banker yn ffonio ac yn dweud, ti'n gwybod beth sydd wedi agor, a ti'n gwybod beth gall fod ar ôl. Ond os wneud i cut your losses, derbyn be dwi'n gynnig i di rwan, gei di fynd adre gyda rhywbeth arall. Dwi ddim cweit mor gyfoethiog a Noel Edmonds, ond dwi wedi dod â deal o no deal bach fi hun. Dyma y pethau mwyaf identical o'n i'n gallu ffindio yn ein tŷ ni ar gyfer hwn. Mae yna 3 jelly mold a 1 cwpan. O dan rhain, mae yna arian. Na i ddim dweud lot o arian, achos bydd hwnna'n gelwydd, ond mae yna chydig bach o arian. Dwi eisiau chi rwan i edrych arnyn nhw. Mae gyda ni gwyrdd, mae gyda ni coch, mae gyda ni glas gole, a dwi'n mynd i alw hwnna'n llwyd, jyst i fel bod o ddim yn las eto. Dwi eisiau chi edrych arno fo a meddwl pa un o'r lliwiau yma ydych chi'n mynd i ddewis. Pa un o'r potiau hyn ydych chi'n mynd i ddewis. Pwy sy'n meddwl gwyrdd? Pwy sy'n dewis gwyrdd? Wedyn ni 1 am gwyrdd, 2 am gwyrdd. Beth am coch? Cwpl am coch, rhyw 7 am coch. Beth am glas? So rwy'n sy'n mynd am glas. 1, 2, 3 am glas. A beth am llwyd? 3 am llwyd. Wel, na ni dweud bod chi wedi dewis coch. Coch yw eich bocs chi. This is yours. You're guaranteed to get it if you stay to the very end. Tybed beth sydd o dan rei o'r bocsys eraill? Wel, na i fod yn glen i chi, na i ddangos. You could have had a quid. Byddwch chi wedi gallu cael pint os byddwch chi wedi mynd am yr un llwyd. Na i adael hwnna fanna. Dwi'n mynd i godi yn arall? Na, dwi ddim yn mynd i. A mae gennau chydig bach o arian yn fan hyn. Mae'r banker yn ffonio. Dring, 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 dring. Ydych chi'n mynd i sticio gyda'ch coch chi? Neu ydych chi'n mynd i cymryd faint o arian dwi'n gynnig i chi rwan? Dwi'n gafel, ddim lot yna. Probably ceiniog neu 2. Falle'r pint oedd y maximum byddwch chi wedi gallu cael. Ond os byddwch chi'n bancio allan rwan, you could leave with the riches of, beth bynnag oedd ar ôl yn wallet fi, dwi ddim yn cario lot o cash dyddi yma, 20p, 20p, 20p a pint, £1.60. Pwy fan hyn byddai'n mynd am y guaranteed £1.60 yn lle risgio am beth sydd ar ôl yn y pint, yn yr un coch? Pwy byddai'n mynd adre rwan? Pwy byddai'n dweud, na, I'm not risking it, I'm sticking with what I know? Llaw i fyny pwy byddai'n mynd am y £1.60. Lois?
Elain, dipyn yn chi, byddwn ni'r un peth. Stick with what you know. Dwi'n guaranteed o £1.60, mae hwnna'n o leia un Mars bar ar y ffordd adre, os na bod inflation wedi mynd i fyny eto. I'll go with that. A gewch chi weld beth sydd o dan yr un coch, neu pa bynnag lliw arall ych chi eisiau, ychydig bach, 9 munud. Fi eisiau edrych ychydig bach ar cyd-destun ein hanes ni fan hyn. O gwmpas fan hyn, mae Iesu yn rhoi cwpl o ddamhegion, a mae'n sôn am beth sydd yn digwydd yn y cyfnod ar ôl fo fynd adre. Mae gyda ni y dameg yma, mae gyda ni dameg y gwas sydd yn curo i pobl sydd o dan efo, a y dameg y morwynion priodas. A mae'r rhain i gyd yn cyfeirio at yr amser lle mae sydd rhwng Iesu adael ac Iesu dod nôl. Ac mae'n eitha amlwg yn ein dameg ni heddiw. Mae'r meistr wedi mynd am ryw unspecified amount of time, a wedyn bydd o yn dod yn ôl. Dyma yw y breadth, neu dyma yw ystod ein hanes ni fan hyn. Maen nhw'n gael yn Olivet Discourse yn Saesneg, ond ni ddim yn gallu cofio o gwbl beth oedd hwnna'n Gymraeg, ond y bregaeth neu y siarad neu damhegion o fynydd yr olewydd. Allu fynd ymlaen, os gwch yna, ag un eto, please, Eilir. Fel dwi'n dweud, mae hyn yn ffitio ar ôl llyfr actau, wel, neu yn ystod llyfr actau, hyd nes datguddiad. A dyma y cyfnod lle dyn ni'n byw yn di, ynddo? Dydy Iesu, mae Iesu wedi mynd, mae wedi esgyn i'r nefoedd, a mae'r ysbryd glân wedi dod, fel dyn ni wedi dathlu heddiw. Ond dydy Iesu ddim wedi dod yn ôl eto. Os bydde fo wedi dod, dwi'n siŵr byddwn ni wedi sylwi erbyn hyn. A felly mae'r cwestiynau sydd yn cael eu codi yn ystod y dameg yma yn wahanol i rhai storiau eraill yn y Beibl. Mae'n cyfeirio yn eitha uniongyrchol tuag at ni. Mae'n eitha hawdd i roi ni'n hunain yn lle y pobl yn y dameg yma a gofyn yr un cwestiynau maen nhw'n cael allan ohono fo. Mae'r cwestiwn cyntaf ydy, ydyn ni'n mynd i ymddiried yn yr arglwydd Iesu, byddwn ni'n gweld sut mae hynny yn gweithio allan. Ydyn ni'n mynd i risgio, trystio yn yr arglwydd Iesu, neu ydyn ni'n mynd i sticio gyda beth dyn ni'n gwybod, sef bywyd bob dydd fan hyn. Os awn ni ymlaen, please, Eilir, ac i ymlaen yr un nesaf wedyn. Nes i wneud Google search am normal life, a dyma beth mae normal life yn edrych. Dwi'n siŵr falle ym Mharis neu yn cwbl o llefydd eraill, ond dyma beth mae bywyd bob dydd. Beth ydyn ni yn gwneud fel Cristnogion yn ein bywyd bob dydd ni? Dwi'n siŵr bod lot ohono ni yn ein bywyd bob dydd ni yn gallu bod ychydig bach yn debyg i'r llun nesaf. Dwi'n gwybod os ydych chi wedi gweld y llun yma o'r blaen, ond os rwy'n yn gallu gweld beth sydd yn y llun yma, os rwy'n gyda llyged craff iawn. Na i roed cliw i chi, mae yna anifail yn cuddio yn y llun yma. Mae cwpl yn di-spotio fo, snow leopard yn cuddio yna fo, a byddwch chi'n cicio chi'ch hunain pan ydych chi'n pwyntio fo allan, oherwydd mae o clear as day pan ydych chi'n gallu gweld o'n iawn, ond yn y llun yma, mae yna snow leopard. Chi'n gallu gweld o? Pobl yn nodio? Ie, Eilir, lein nesaf. Dyma y snow leopard yn fan hyn. A mae'n astounding ynddi. Edrych ar y llun yna, mae'n amlwg pan ydych chi'n gallu gweld o, ond mae wedi blendio mewn mor dda. A mae'n ei ofyn yn mywyd i ac yn bywyd gormod o Gristnogion, dyn ni'n gallu bod fel hyn. Dyn ni'n blendio mewn lot gyda y pobl sydd o'n cwmpas ni. Dyn ni'n edrych yr un fath. A mae hynny am rhesymau da. Mae bywyd bob dydd wedi dod yn fwy debyg i beth mae Cristnogion yn eisiau i fyw. Ac felly mae pobl sydd wedi dod yn fwy debyg i Gristnogion. Mae hynny yn beth da. Ond ar un pryd, mae yna dal ddigonedd o bethau. Mae pobl cyffredin yn ei bywyd bob dydd nhw yn gwneud. A fysa ni, os byddwn ni yn camu allan ac yn dilyn Iesu gyda'n calon i gyd, falle byddwn ni ddim yn gwneud yr un peth, byddwn ni ddim yn edrych yr un fath. Neu falle byddwn ni'n siarad allan ychydig yn gryfach allan ohonynt. Oherwydd ar y diwedd,
Nid i blendio mewn ar y ddaear yma ydy un prif galwad ni, ond i fod yn halen a goleuni, yn ganwyll wedi osod mewn stafell tywyll ynddo. A os neb yn rhoi basged dros y ganwyll, neu dinas wedi osod ar fryn. Mae galwad ar ni i gymryd risg yn ein bywyd ni, i gamu allan mewn ffydd, i fyw bywyd mewn ffordd sydd yn eitha gwahanol i beth mae'r pobl yn disgwyl. Nid i ddangos pa mor quirky neu out there ydyn ni, neu pa mor odd yw un sydd ni'n gwisgo neu beth bynnag, ond i ddangos, i ddisgleirio gwirionedd Crist iddyn nhw, gyda phopeth ydyn ni yn neud. Na ni ganu can nesaf, a na ni fynd yn ôl ag edrych ar y dameg unwaith ni wedi canu, i weld sut mae cymryd y risg yna. Dydy o ddim yn risg o gwbl, mae y peth fwyaf synhwyrol, peth fwyaf call gallwn ni byth wneud. Diolch Lois, ni'n canu yr emyn nesaf. Y mae hiraeth arnom arglwydd am dy ysbryd ar ein hynt, un sancteiddio a'n hadfywio megis yn y dyddiau gynt. O disgyned, nawr fel glith neu dyner law. Unwaith eto, ni wedi anghofio, achos bod slides fi ddim reit o'n blaen ni, ond i fod i fynd yn ôl i weld, oedd eich risg chi wertho. Pwy oedd yn meddwl, pwy oedd gyda gwyrdd eto? Gwyrdd, os bydde ti wedi sticio gyda gwyrdd, yn ffodus Dafydd, bydde ti wedi cael 2 geiniog. Fy head i height o 2 geiniog. Os bydde chi wedi mynd am glas, 50 ceiniog. Pa mor gyfoethog o'n i bore yma? Faint o arian o'n i'n gallu ffindio yn y tŷ? Be sydd mewn fan hyn? Oedd y risg wertho? Os byddech chi wedi sticio holl ffordd trwy y gêm, byddech chi wedi gallu ennill 10 punt. Ffantastig. Dyna chi wedi risg wertho, ydy o ddim? Falle ddim yn y gêm, deal o no deal, ond na i ddangos, ni'n gobeithio trwy edrych ar y dameg hon, bod y risg wertho gyda yr arglwydd Iesu. Reit, yn dameg ni heddiw, dameg y talentau, mae gyda ni y cwestiwn, ydy o werth y risg? Ydy o werth cymryd y cam allan wrth ni'n neud o? A mae, beth sydd gyda ni fan hyn, wrth edrych arno fo, o'n i'n methu cael allan am hen, The Apprentice. Chi'n cofio The Apprentice? Os rwy'n dal yn edrych ar The Apprentice, mae gyda ni Sir Alan, fel dwi wastad yn galw, dim Lord Sugar. Di Lord Sugar ddim efo'r un ring iddo a Sir Alan yn fy marn ni. Mae gyda ni Sir Alan neu Lord Sugar fel y big boss. A mae o'n gosod allan y dasg. Mae'n dweud, mae gyda chi 24 awr i wneud fel a fel. A dwi'n disgwyl i chi ddod nôl. A'r tîm sydd wedi wneud mwy o arian, bydden nhw'n cael job gyda fi yn y pen draw. Ac oedd y tasgau wastad yn endio fyny gyda pobl yn ffreio gyda'i gilydd, yn eistedd mewn taxi, yn gweiddi ar rwy'n arall mewn taxi, neu wedi gwisgo fyny fel rhywbeth gwirion. Dwi wastad yn cofio pobl yn neud rhyw perfume gwahanol a
a'r ffreio mawr, a'r clashes mawr. Ydy'r apprentice dal i fynd? Os dwi'n dal yn edrych ar ei apprentice? Na, dwi ddim yn gwybod, ond yr un stori, neu debyg iawn yw'r stori sydd gyda ni yn fan hyn. Mae gyda ni, sleid nesaf, please, Eilir. Mae gyda ni y meistr neu y brenin fan hyn, a mae gyda ni 3 candidate ar gyfer the job. The ultimate 6-figure salary job oedd yr apprentice yn gael. Ond yn fan hyn mae gyda ni 3 yma yn fan hyn, a mae'r un cyntaf, mae'r meistr yn dweud, dwi'n gadael, dwi'n mynd i ffwrdd, a tra dwi wedi mynd, dwi ddim eisiau chi eistedd ar eich dwylo chi, dwi eisiau chi fod yn brysur. Dwi'n mynd i roi 5 darn o arian i ti, yr un cyntaf. Wedyn mae'n rhoi 2 darn o arian i'r un nesaf. A trydydd un wedyn, mae o'n cael 1 darn o arian, ac mae'r gair yn dweud i ni bod nhw'n rhoi yr arian iddyn nhw fel... llun yna bach yn rubbish, nes i cymryd y screenshot ar y point wrong. Mae'r ceiniog wedi mynd i mewn i'r bag yn fan hyn yn barod. The pause at the wrong time. Ond mae wedi cael 1 darn o arian. Neu bydd y stori hwn, chydig bach yn wahanol os bydd o wedi magicio 1 darn o arian allan o ddim byd ar y diwedd. Ond na, mae 1 darn o arian gyda fo ar y dechrau. A mae'r Beibl yn dweud bod y 3 person yn mynd ati. Mae'r un cyntaf yn mynd, mae'n marchnata, mae'n investio, mae'n rhoi arian yn llefydd doeth, a mae o'n dod nôl gyda 5 darn o arian extra. Mae'r un arall wedi'n gafodd 2 yn dod â 2 darn o arian yn ôl gyda fo. A mae'r un olaf, wel, di o ddim eisiau cymryd y risg. Mae chydig bach gormod o ansicrwydd. Dwi ddim yn mynd i roi o fannau, mae yna gormod o volatility yn y farchnad hynny. Dwi'n mynd i wneud be mae pobl wedi bod yn wneud ers blynyddoedd. Stwffio cash i mewn i'r matres, neu stwffio fo tu ôl y radiator, neu bob math o lefydd eraill. Mae o yn claddu twll ac mae'n rhoi y darn o arian yma yn y pridd. A fel oedd Aron yn sôn wythnos diwethaf, mae'r symiau hyn ddim yn 5 pence neu 10 pence neu faint bynnag o fluff oedd yn poced y meistr wrth o fynd. Mae hwn yn symiau go iawn o arian yn y 10au o filoedd, hyd yn oed falle cannoedd o filoedd o bunnau sydd gyda fo i weithio gyda yn fan hyn. Ond mae o'n rhoi yr arian hyn mewn twll yn y ddaear i gadw fo yn ddiogel. Ac ar ôl cyfnod, mae'r meistr yn dychwelyd ac mae'n galw y 3 dyn i ddod i setlo eu cyfrifon nhw. Ar y gyntaf, mae y dyn cyntaf, mae'n edrych, mae'r 5 darn arian oedd gyda fi, dwi wedi dod â 5 arall, well done. Mae'r meistr fel chi'n gweld yn hapus iawn, da iawn, gwas ffyddlon, tyrd i fewn i llawenydd dyfeistr. Yn yr un ffordd gyda'r un nesaf, oedd o wedi dechrau gyda 2, mae o'n cael 2 ychwanegol i'w stash o. Mae'r brenin yn hapus iawn gyda fo wedyn. Ac yn olaf, y trydydd un, mae o wedi cloddio y darn arian allan, falle wedi polisio fo ffwrdd, falle jyst wedi dod o fo'n syth o'r twll. Dyma dy ddarn arian di. O'n i ofyn ti meistr, o'n i ddim yn siŵr be oedd yn mynd i ddigwydd os byddwn ni'n colli'r arian. Felly, o'n i ddim eisiau cymryd y risg, dyma yr 1 darn yn ôl. A mae ymateb y meistr yn eitha lloerig. Mae o'n mynd yn eitha blin gyda y dyn, ac mae o'n ymateb gyda fo. Ac wrth edrych arno fo i ddechrau, mae hwn yn gallu taro ni fel chydig bach o gor-ymateb. Ond edrychwn ni mewn munud sut, y deud y gwir, beth mae'r gwas yn gwneud yn peintio'r meistr mewn golau drwg. Mae'n neud iddo fo edrych yn wael, yn beio fo am ei gamau yntau. Mae'r 2 flas cyntaf felly yn cael profit allan o'r arian. Mae wedi cael dwbl faint o arian oedd nhw wedi wneud yn ôl ar y dechrau. Maen nhw wedi derbyn yn ôl ei gallu ac oedd y meistr wedi dewis stiwardiad da o'i arian a maen nhw wedi dod ar return ar ei arian. Falle bod rhain yn bobl mewn suits yn gweithio mewn bancs, yn gwybod ac yn adnabod y stock market yn dda, gyda defnydd da iawn o arian yn fan hyn. Ac mae'r meistr yn amlwg yn hapus gyda nhw. Mae'n gwahodd y 2 ohonynt gyda'r un frawddeg bron iawn. Ardderchog fy ngwas da a ffyddlon, meddai. Fe osodaf lawer yn dy ofal, tyrd i ymuno yn llawenydd dyfeistr. Da iawn, ti wedi gwneud job da, tyrd i fod yn llawen gyda fi. Mae'n dangos i ni fan hyn bod y meistr yn dyn
sydd yn gwobrwyo, mae'n ddyn sydd yn hapus gyda beth maen nhw wedi wneud. A dio ddim yn cymryd beth maen nhw wedi dweud. Da iawn, cer ti nôl adre rwan, diolch am dy waith. Na, mae'n ei gwahodd nhw i ymuno gyda fo. Ond beth am ein trydydd dyn bach ni? Yr un oedd gyda'i rhaw. Mae o'n dod ac yn dweud, Meistr, gwyddon dy fod yn ddyn caled, yn medu lle heod eraill ac yn casglu lle gwasgaroedd eraill. Mae'n dweud, yn fy ofyn eithym a chloddio dy god o arian yn y ddeiar. Mae'n swnio yn ddigon diniwed yn dydi. Mae jyst yn dod nôl a mynd, sori, o'n i bach gormod o presio yn y fi deud y gwir. Na i jyst rhoi hwn yn ôl a nawn ni anghofio bod popeth wedi digwydd. Mae'n swnio fel y math o boi bydde ddim yn chansio ar darn o fare bach yn wyrdd, neu bydde ddim yn neidio oddi ar y clogwyn mewn i'r môr, neu'n bendant ddim yn gadw i'w blant fwyta animal feed, dwi'n siŵr. Oedd o jyst ddim eisiau gwneud colled i'r meistr. Ond mae meistr yn troi ato fo ac yn dweud, y gwas, drwg a diog. Ac ar ôl cwpl o bethau eraill, bwriwch y gwas diwerth i'r tywyllwch eithaf, bydd yn wylo ac yn rhincian danedd. Ydy'r meistr fan hyn yn gor-ymateb i'r dyn yma oedd jyst ddim yn fodlon cymryd risg? Ydy o'n mynd off yr handle yn mynd yn rhy wyllt am beth mae'r meistr a beth mae'r dyn yma wedi wneud? Edrych ar y boi yma. Sut allet ti fod yn flin efo fo? He's just a poor, risk-averse young child, fel Oliver Twist. Please, sir, just take my money back. Ond, hold on, nawn ni edrych. Beth, hypothetically fan hyn, beth os bydde'r boi yma wedi mynd at y stock market? Beth os bydde fo wedi cymryd y risg? Ddim y boi fwy o clyfar yn y byd, a mae'n investio ei arian i gyd mewn cassettes. They're making a big comeback. Ond, big crash. Mae'n colli ei arian i gyd, a bydd rhaid o troi a mynd nôl at y meistr, nid gyda un darn arian, ond gyda ddim byd. Mae o'n colli pob peth. Beth bydd yn digwydd wedyn? Dyn ni'n gweld pa mor flin mae'r meistr yn mynd pan mae'r dyn yn dod nôl gyda un darn arian. Beth os bydde wedi digwydd os bydde wedi dod yn ôl gyda dim? Neu beth os wedi digwydd os bydde wedi mynd mewn i ddyled mawr a ddim yn gallu fforddio unrhyw beth? Beth bydde y meistr wedi wneud wedyn? Wel, dim rhaid i ni feddwl, does dim rhaid i ni byw mewn hypotheticals. Mae gyda ni ddameg arall sydd yn dweud wrthyn ni beth sydd yn digwydd. Dameg lle mae rhywun ddim yn trio ei gorau i wneud elw, ond yn trio ei orau i wastraffu'r arian i gyd. Dyma, wrth gwrs, hanes y mab afradlon, yr un sydd yn gadael yn rhwygo'r arian i ffwrdd o'i dad, rhedeg i ffwrdd i wlad bell, colli'r arian i gyd, a wedyn yn mynd nôl adre at ei dad. Dychmygwch sefyllfa chydig bach yn wahanol, mae wedi cael arian i weithio gyda, mae'n mynd i ffwrdd, mae'n colli ei arian i gyd, mae'n dod nôl at y meistr, a mae'r meistr neu'r tad yma'n hyn, pan mae o'n bell i ffwrdd, yn rhedeg ato fo. Gwelodd ei dad, tosturiodd wrtho, rhedeg ato, rhoi ei freichiau am ei oedd a'i gysanu. Mae'n profi ni fan hyn, nad ydy Duw isio ni oherwydd bod ni'n profitable. Deud i gwir, mae Duw wedi aberthu cymaint ein mwyn ni. Bydde o fel taflu arian, taflu mwy o arian ar ôl yr investment gwael yma, mewn i Blockbuster neu mewn i Betamax neu beth arall sydd wedi methu, allai ddim meddwl am fwy o pethau sydd wedi mynd ar y flop. Ond dydyn ni ddim yn investment da i Dduw o gwbl. Mae o'n ymddiried ni, mae'n rhoi pethau i ni. A dydy o ddim yn disgwyl i ni ddod â 5 neu 2 ddarn arian ato. I gyd mae o'n disgwyl ydy i ni ddod ato fo gyda ein calon ni. Nid problem y dyn yma yw ei ddiffyr hyder i gymryd risg. Mae o'n gwneud rhywbeth llawer gwaith na colli arian ei feistr. Back in a former life, mae'n teimlo fel o'n i'n arfer bod yn athro. A byddwn ni'n dechrau gwers, a byddwn ni yn dweud wrth y plant be i wneud, a wedyn chydig bach hwyrach lawr y lein, byddwn ni'n cerdded rownd y dosbarth, a byddwn ni'n cyrraedd cwpl o blant, a byddwn ni'n ffindio, fod hanner awr o'r wers wedi mynd, roedd eu papurau nhw neu tudalennau nhw
dal yn hollol wag. Ddim byd wedi sgwennu arno o gwbl. A bod ni'n gofyn nhw, excuse me, pam bod ddim gwaith wedi wneud fan hyn? Yr ateb oedd, wel, sgen i fi ddim pensil, sir. Sgen i fi ddim Mr Edwards, does dim beiro, does dim pensil, does dim bla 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 gyda fi. Ond y gwirionedd ydy, a gewch chi barnu fi os ydych chi eisiau, ond yn mis Medi cyn i fi dechrau dysgu yn yr ysgol hwnna, nes i fynd i IKEA, achos o'n i'n gwybod bod y math hyn o beth yn digwydd. A nes i, sori pawb, sori IKEA, na i dal i chi nôl rhywbryd, dwi'n siŵr. Nes i cymryd, os dwi'n cofio'n iawn, 40 pensil o pensils bach yna, a mynd yn nhw nôl i'r dosbarth, fel oedd gen y plant yma ddim esgus o gwbl. A falle dyna pam bod fi dal ddim yn athro heddiw oherwydd bod fi'n kleptomaniac yn mynd drwy'n IKEA neu ddim yn gallu dysgu'r disgyblion yn dda o gwbl. Ond oedd gan y disgyblion yna ddim rili esgus i ddweud oedd doedd dim pensil gyda fi oherwydd oedd pot o, falle erbyn hanner ffordd trwy flwyddyn fod yna 25 neu faint bynnag ar ôl yna. Ond roedd pensils ar gael ar eu cyfan, roedd be oedd angen yna iddyn nhw. Mae'r un peth gyda gwas rhif 3. Dim ots be oedd o'n gwneud gyda'r arian o gwbl, ond be mae o'n gwneud ydy, mae o'n peintio y meistr gyda brwsh yn dweud bod o fel hyn. Meistr gwyddwn dy fod yn ddyn caled, yn medu lleheoedd eraill ac yn casglu lle gwasgarodd eraill. Mae'n dweud, dwi ti ddim yn berson neis iawn, ac i fod yn onest, dwi chydig bach yn ofyn ti, felly o'n i ddim eisiau wneud ddim byd yn ddrwg. Be mae'n digwydd go iawn, be mae'n dweud go iawn fan hyn ydy, wel, os byddwn ni ddim ofyn ti, os bydde ti ddim yn berson scary, wrth gwrs byddwn ni wedi gwneud yr un faint o arian ar pobl eraill, byddwn ni wedi gallu gwneud yr un fath os byddwn ni wedi cael yr un cyfleoedd ar ddau was arall, dwi'n siŵr. A dyn ni'n gweld wrth ymateb y meistr be mae'n dweud. Mae'n dweud fel hyn, roeddet ti'n gwybod meddu fy mod yn ddyn yn medu lleheoedd eraill ac yn casglu lle gwasgaroedd eraill. Mae'n dweud, okay then, os wyt ti'n dweud fy mod i yn berson scary, os wyt ti'n dweud fy mod i yn berson cas, wel, di hynna ddim yn matcho fyny gyda be ti wedi wneud. Os byddwn ni'n berson cas, os byddwn ni'n berson afresymol o flin, bydde ti o leia wedi rhoi'r arian yn y banc. Dyna'r be minimum oedd ti wedi gallu wneud. Yn hytrach, nes di methu bod yn bothered i mynd i'r banc. Oedd ti ddim yn meddwl oedd y meistr yn dod yn ôl, neu beth bynnag, ond nes di palu twll, rhoi fy arian yna, a wedyn dod i fyny gyda esgus ar y ffordd nôl, wrth i fi ddod yn ôl. Yn hytrach na wneud unrhyw faint o waith, nes di camgynrychioli fi fel dyn casg mwyn esgusodi diogrwydd dy hun. Ac os dawn ni yn ôl at ni'n hunain, mae'n codi'r un cwestiwn yn ein calonau ni. Beth ydy ein agwedd ni tuag at Duw? Ydyn ni fel y gwas yma yn dweud gyda ei weithredoedd, dy fai di ydy fod hyn ddim yn wir. Dy fai di ydy o nad ydw i wedi gallu gwneud hyn. Ydyn ni yn esgusodi ein ymddygiad ni drwy beio yr arglwydd, trwy peintio neu deall fo fel person, dydy o ddim wedi i roi ei hun allan i fod. A dyn ni'n gweld, nid gymaint gyda beth mae y dyn yn ddweud yw'r problem, ond gyda ei ymddygiad. Mae ymddygiad y dyn yn dangos i ni beth roedd o'n credu go iawn. Ydy yn bywyd ni'n adlewyrchu hyn, dyn ni'n sôn neu dweud bod ni'n credu am Dduw. Neu dyn ni'n mynd i efoddhau i'r galwad sydd ar ein bywyd ni, fel y ddau arall, i gamu allan mewn ffydd pa mae'r amser yn dod, i sefyll i fyny dros beth sydd yn iawn, i siarad gyda y ffrind yna, i risgio chydig bach o'r perthynas yna, i ddweud wrthyn nhw, i herio nhw. Falle bod fwy i fywyd na beth wyt ti'n meddwl. Falle bod beth wyt ti'n gwneud fan hyn ddim yn rhywbeth da. Mae'r arglwydd Iesu gyda rhywbeth i ddweud am hyn. Ac eto, cofiwch, mae'r risg yn fach. Dydyn ni ddim yn gallu mynd yn rhy bell i ffwrdd o'r arglwydd. Mae freichion ddigon hir i'n cofleidio ni, dim ots ble dyn ni'n mynd. Ac wrth gwrs, gyda'r pensils, gyda y tasgau, y tools i wneud y gwaith, fel ni'n cofio heddiw ar ddydd y Pentecost,
Mae Duw wedi rhoi y tools i ni. Mae wedi rhoi y pethau dyn ni angen mwyn wneud y gwaith. Mae wedi darparu yr ysbryd glân arno ni mwyn i ni allu ymddiried ynddo fo yn hollol llwyr. Mae'n breichiau yn ddigon hir i estyn ni, lle bynnag dyn ni'n mynd. Dydy'r risg ddim yn fawr o gwbl. A y cwestiwn ydy y risg hynny i embarrassio ni'n hyn yn ychydig ar y ddeiar, i roi'n hyn yn allan yna wrth siarad gyda pobl, ydy hwnna wertho, neu ydy blendio mewn, fod yr un fath o pobl eraill, a cael bywyd hawdd ar y ddeiar yma, really wertho i ni. Nawn ni weddio, nawn ni ganu i gloi.